Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Fathul Qarib masih bab salat jamaah. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Al-khamisu. Bermula yang kelima daripada syarat ikut Ustaz. Ya. Alla yukhalifahu fi sunani takshahu al-mukhalafatu fiha. Kasujudi tilawatin fatajibul muwafaqatu fiha fi'lan wa tarkan. Bermula yang kelima itu bahawa tidak menyalahi ianya seseorang akannya imam pada segala sunat-sunat yang kejilah mukhalafah padanya sunat-sunat. Contoh seperti sujud tilawah. Maka wajiblah muafakat padanya sujud tilawah, nisbah perbuatan dan nisbah tinggal. Okey. Yang kelima syarat ikut adalah kita makmum jangan buat perbezaan, buat berbeza, buat menyalahi dengan imam pada perkara sunat yang kalau kita buat pada perkara sunat tersebut kita menganggap sebagai menyalahi yang keji, salah? Maksudnya kalau imam buat kita enggak buat ya. Itu. Kelihatan perbedaan yang mencolok. Maknanya kalau sunat itu kalau kita buat perbezaan dengan imam, jadi sunat itu jadi akan menampak kekejian pada sunat tersebut. Contoh sujud tilawah. Maka wajiblah muafakat padanya sujud tilawah nisbah buat atau tinggal. Maksudnya kita mesti sesuaikan perbuatan kita makmum dengan imam. Sama ada buat ataupun tinggal. Maksudnya kalau imam buat, kita akan buat. Sujud tilawah itu. Kalau imam tinggal, kita akan tinggal. Gitu salah? Contoh. Kasujud di tilawat. Kasujud di sahwi. Fi'lan dan sirkan. Tadi contoh tadi contoh sujud tilawah. Kalau imam buat, kita buat. Imam tinggal, kita tinggal. Dan tadi contoh untuk buat. Sujud tilawah ni contoh untuk buat, Ustaz. Buat dan tinggal. Imam berbuat, kita buat. Imam tinggal, kita tinggal. Itu kalau sujud tilawah, sujud syukur. Kasujud di sahwi fatajibu fihi muwafaqatu fi'lan la tarkan. Dan seperti sujud sahwi, maka wajib pada yang sujud sahwi oleh muafakat nisbah buat, tidak nisbah tinggal. Dan untuk sujud sahwi pula, wajib kita buat sujud sahwi, kita sesuaikan dengan imam. Tidak. Kalau tinggal, nggak wajib ikut. Imam buat, kita mesti buat. Imam tinggal, apakah kita mesti tinggal? Enggak mesti kalau sujud sahwi. Boleh juga kita melakukan. Karena udah selesai, imam udah salam kan? Okey. Kalau sujud tilawah tadi, imam buat, kita buat. Imam tinggal, kita tinggal. Itu Ustaz dah? Ya. Sujud sahwi, imam buat, kita buat. Kalau imam tinggal, tidak perlu untuk kita ikut tinggal. Gitu Ustaz dah? Ya. Kita boleh buat. Ya, Abdul Yusuf. Fa'idha tarakahu. Al-imamu sunnah lil ma'mumi an yasjuda ba'da salami imamihi wa qila salamihi. Qabla Ustaz? Ya. Saya qila waktu ya. Ba'da salami imamihi wa qabla salamihi.
maka apabila ah, tinggal ianya makmum, maka apabila meninggal akannya sujud sahwi oleh imam, nescaya disunatkan bagi makmum oleh bahawa sujud ianya makmum kapan? Sesudah salam imamnya makmum dan sebelum salamnya Makmum. makmum. Okey. Jadi ini untuk sujud sahwi, kalau imam tinggal, adakah kita patut untuk muafakat tinggal? Tidak, kita boleh untuk tinggal, Ustaz lah. Ya. Boleh tinggal, boleh melakukan. Bahkan Boleh sunnah tinggal. melakukan. Sunnah melakukan. Muafakatnya hanya pada buat, Ustaz lah. Ya. Wakat tasyahudil awali. Dan seperti tasyahud awal. Fatajibu fihi muwafaqatu tirkan la fi'lan. Maka wajib padanya tasyahud awal oleh muafakat nisbah tinggal, tidak nisbah buat. Li'anna al-imama idza tarakahu wajaba al-ma'mumi tarkuhu. Fa idza fa'alahu. Kenapa wajib pada tasyahud awal muafakat tinggal tidak buat? Kerana bermaksud imam apabila meninggal ianya imam akannya tasyahud awal, dia wajib di atas makmum oleh tinggalnya. Sekarang kita tengok pula tentang muafakat pada sisi untuk tinggal pula. Tasyahud awal. Tasyahud awal, apabila imam tinggal tasyahud awal, maka kita perlu muafakat untuk tinggal juga. Kita tidak boleh untuk buat. Kenapa? Imam apabila dia tinggal tasyahud awal, maka wajib di atas makmum untuk ikut tinggal juga. Fa idza fa'alu, maka apabila membuat akannya tasyahud awal oleh imam, jaza lil makmumi. Dia boleh bagi makmum oleh bahawa meninggal ianya makmum akannya tasyahud awal dan bangun ia makmum hal keadaan sengaja. Dan sekalipun ada ianya makmum, Ya. itu disunat baginya makmum akan kembali. Sebagaimana terlalu. Namun apabila imam buat tasyahud awal, boleh makmum untuk tinggal tasyahud awal. Macam mana tu? Dia bangun terus sengaja. Namun nanti hukumnya dia sunat untuk turun, Ustaz. Ya. Okey. Wa amal qunutu fala tajibu muwafaqatu fihi la fi'lan wala tarkan. Fa idza fa'alahu al-imamu jaza al-ma'mumi an yatrakahu wa yasjudu abidan. Wa idza tarakahu al-imamu sunnah al-ma'mumi fi'luhu in lahiqahu fi. Itu dah. Adapun berbelah kunut, maka tidak wajiblah muafakat padanya kunut. Tidak nisbah buat, tidak nisbah tinggal. Okey, tengok ceritanya. Tafriq. Fa idza fa'alahu al-imam, maka apabila membuat akannya kunut oleh imam. Nescaya boleh bagi makmum oleh bahawa meninggal ia makmum akannya kunut dan sujud ia makmum hal keadaan sengaja. Wa idza tarakal imamu, dan apabila meninggal akannya kunut oleh imam, nescaya disunat baginya makmum oleh buatnya jika menghubung sana. Ya. Ianya makmum akannya imam pada sujud yang pertama. Okey. Dan boleh ianya boleh Imam kunut, kita boleh tak kunut langsung sujud kan? Pokoknya kita harus berbeda dengan imam. okey. Jadi Tentang sebaliknya, okey. imam tak kunut,
Ya kan? Ha. Imam tak kono, kita sunnah kono. Sunnah kono kalau bisa mengejar imam di sujud pertama. Ha. Kalau baru ketemu imam di duduk antara dua sujud, nggak sunnah, tapi boleh. Nah, itu di depan kan. Oh, okey, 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 okey. Jika menghubung ilmu akannya imam pada duduk antara dua sujud. Hukumnya boleh Ustaz eh? Ya, Fa in kana la yulhaquhu, maka jika ada yang makmum itu tidak menghubung ilmu akan imam kecuali pada sujud yang kedua, dia tertegahlah buatnya. oh, Banyak kali masalahnya Ustaz eh? banyak takdir. Ini belum apa-apa, udah banyak banget, Ustaz. Ini kan baru pertama nih, sholat. Kena kita baca di dalam syarah itulah. Ini mestinya bacanya terakhir, Ustaz. Udah paham kita sepintas mata, baru Ya, kita ulang ke sini. betul lah. Nah, jadi kita paham. Ini kan semuanya dipahami dari matan kayaknya ya. Ya, Kembali ke matan, Ustaz, coba. okey. Nah, Kembali matan Ustaz eh? ya, Okey. Ah. matannya. Kemudian mensyarat oleh musannaf bagi segala syarat ikut dengan katanya musannaf wa ayyu mawdi'in shalla fil masjidi bi salatil imami fihi, dan bermula mana-mana tempat solat ianya seseorang pada masjid dengan solat imam padanya masjid, dan wahwal makmumu alimun bi solati, bermula dia yang makmum itu yang mengetahui dengan solat imam. Dengan apa tahu dengan solat imam? Bi musyahadatil makmumi lahu, dengan menyaksi makmum baginya imam, au bi musyahadati ba'dhi shaf, atau dengan menyaksi sebahagian shaf, ajza'ahu, nescaya memadai ianya, nescaya memadai ianya imam, ianya makmum akannya imam, Enggak. Kafahu dzalik. nescaya kafahu zalik, nescaya zalika fi suhaidatil iqtida'i bi, nescaya memadai Akan makmum. akan makmum oleh demikian pada sah ikut dengannya imam. Ya, Demikian saksi Ustaz. ya. Syarat selama mana tidak terdahului ianya makmum dengannya imam. Maksudnya makmum ni tempat dia jangan di depan Ustaz. Ya. Okey. Mana itulah. Yang pertama, kita solat di satu tempat dalam masjid. Kita tahu yang kita dapat mengetahui imam Ustaz. Ya. Solat pada satu tempat yang kita tahu di dalam masjid, syaratnya dalam masjid ni. Ini harus Yang kita sama-sama tahu. dalam masjid, Ustaz. Surahnya, Ha. seseorang sholat dalam masjid. Hmm. Dengan sholat imam dalam masjid juga. Hmm. Artinya imam dan makmum dalam satu masjid. Kan gitu. Ya. Sholatlah dia berdua. Ha. Gitu. Hmm. Kan? Dan makmum itu mesti dia mengetahui, dan makmum itu dia tahu dengan solatnya imam sana. Ya. Ha. Sekarang Tahu. cerita gini. Kita solat dalam masjid, dan imam juga dalam masjid. Dan kita tahu imam itu Ustaz. Ya. Payah Ustaz dia ni. Apa ya, Ustaz? Nih. Seseorang sholat dalam masjid. Ustaz, surahnya lihat mata. Seseorang Okey. sholat dalam masjid. Dia sholat Ah, dengan sholat imam dalam masjid. Artinya dia dan imam dalam masjid, dia sholat berdua. ya. Bahwa yaitu makmum itu tahu sholat imam. Ini kan syarat lagi. Syarat yang tak Ah, kita baca sebelumnya. Syaratnya ah, dia tahu intikal imam. Kan? ah, Tahu imam. Imam sholat tahu. Kalau nggak tahu bagaimana cara mengikut. Cuma ya. tahu sholat imam apakah harus dengan melihat? Nggak mesti. Bisa dengan melihat si makmum bagi imam. Atau dengan melihatnya si makmum sebahagian saf yang ada di belakang imam. Ya.
atau dengan mendengar suaranya tadi kan, atau dengan mendengar suara si mubalik kan boleh. Ajza'u. Ha. Hmm, Memadai akannya makmum, oleh demikian pada sah. Maksudnya kita makmum sah untuk ikut Ustaz. ya, Dalam keadaan apa? Kita dalam masjid, imam dalam masjid, kita tahu keberadaan imam di depan kita itu. ya. Dengan kita menyaksi. Maksudnya memadai solat kita begitu. Syaratnya makmum enggak di depan imam kan? Ha. Syarat dia itu dah. Sama mana kita ini tidak mendahului imam. Kita bukan. Dan Ustaz, mana keluar surah ini ada kait nanti kalau bukan dalam masjid Ustaz lah. Ada cerita. Nah, kalau dalam masjid ada syaratnya jauhnya berapa kan? Imam dalam Ha. masjid, kita di luar masjid, beda lagi. Ha. Okey. Dan juga nanti kalau tidak saksi, macam mana? Atau ada masalah semua Ustaz lah. Hmm. Wa in taqaddama alaihi bi aqabihi fi jihatihi lam tanaqid salatu. Maka jika terdahulu dianya makmum di atasnya imam dengan kaki Ustaz, Ya, pada arahnya makmum. Ya saja. Tidak terangkatlah solatnya makmum. Kaki kita ini lebih dahulu daripada kaki imam Ustaz. ya, Maka posisi kita itu tidak sah Ustaz. Pada ya. arah imam, pada arah makmum Ustaz. Jadi searah. Ini beda nanti kalau sholat dalam Ka'bah kan? Oh, gitu. Nah, ini sholatnya dalam satu masjid, Ustaz. Kita berada di depan imam. Searah Ah, dengan imam, tapi kita di depan imam. hmm. Kalau beda arah nggak apa-apa, Ustaz. Nanti dalam Ka'bah misalkan. Jadi makmum, imam sebelah sono menghadap ke ini kan. Kita sebelah sini Ka'bah kan. Ah, Berhadapan dengan imam kan. Kan mendahulu juga itu. ya. Nggak apa-apa di situ orang sama-sama menghadap kiblat. Beda lagi. Oh, maknanya kalau dalam Kaabah tu mana kita di mana-mana, bahkan kita di depan imam pun tak salah Ustaz. Ya, Karena itu politik kiblatnya tu. Wala tadurru musawatuhu li imamihi, dan tidak mudaratlah samanya makmum bagi imamnya makmum. Kaki kita ni letak sebelah sama dengan saf dengan kaki makmum. Makruh cuma Ustaz. aneh-aneh takdirnya, Ustaz. Apa Hmm. pentingnya kalau dipikir? Kalau sejajar dengan imam nggak apa-apa. Hmm. Ya. Sejajar imam apa yang makruh Ustaz? Hmm, ya. Hmm. Jadi tadi di arah imam, maksudnya fi jihati di arah imam, ya, nggak boleh kan? Kita Hmm. pas di belakang imam atau di pinggir imam, duluan kita di depan dia nggak boleh. Tapi kalau beda Hmm. arah nggak apa-apa. Oke. Hmm. Okey. Wa yundabu takhallufu an imamihi qalan. Dan disunatkan akan terbelakangnya imam makmum daripada imam sedikit. Berarti ingat belakang sikit. Wala yasiru, dan tidak jadi ianya makmum dengan ini tinggal itu yang sendirian daripada saf, Hmm. sehingga tidak bolehlah kelebihan jemaah. Okey. Hingga tidak mendapati ya, Yahudu. Yasiru Ustaz gitu. Hatta la Yahudu. Sehingga tidak boleh Tidak yahuzu mendapat, sehingga tidak mendapat ya. akan kelebihan jemaah. Hmm. Paham, Ustaz? Ini faham saya. Wala yasiru ni. Disunahkan ke belakangnya si makmum dari imamnya sedikit kan? Jadi Ah, imam di depan, kita di belakang. hmm.
Jadi berarti ini sendiri ceritanya kan, imam di depan, kita di belakang. Ini ceritanya sendiri. Apakah kita nggak dianggap jadi sendiri dalam saf? Ah, Kan makruh Ustaz kan? Kalau menyendiri ada saf tapi kita berdiri sendiri kan makruh. ya, Makruh itu kan meluputkan jamaah. ya. Nah, tapi di sini enggak. Kita sholat berdua sama imam enggak harus sejajar. Kalau sejajar mestinya kan kita dan imam satu saf. Hmm. Ini kita enggak sejajar ke belakang sedikit. Ah, dengan sebab ke belakang sedikit itu tidak jadi ianya si makmum dengan ini mundur, Hmm. itu yang tersendiri dari saf. Enggak dianggap dia menyendiri di saf. Hmm. Sehingga tidak mendapati ia akan fadilah jamaah. Kalau menyendiri kan enggak dapat fadilah. Ini enggak. Dia tetap dapat fadilah jamaah. Cuma ada ukurannya Ustaz belakang tu mana kan? Fadilan sedikit. Sedikit. Maksudnya dalam dan dengan bawah ada tu 3 zirok Ustaz, muka tu kurang. Ah, kurang sujud ya. 3 zirok. Ni Ustaz. Ni 1 zirok. Dirak jengkal. Ah, Dirak apa ya? Oh ini ya, ini hasta. ni. Ni. Ya, ujung Ni jari satu. sampai siku benar. Berarti 1 zirok, 2, 3. Kalau lebih daripada 3 zirok, mana kita sudah dikira makruh kan? Makro hilang pahala jamaah. Jadi pasti ukuran kita itu dalam ukuran 3 zirok kita dengan imam itu. Ya, Wa in shalla. Tapi Ustaz, hmm, tapi kalau kita solat sendiri, hmm. kita dua orang aja dengan apa? Imam. Kita dua orang dengan imam. Kan orangnya pergi sebelah Ustaz kan selalunya. Di sebelah mana? Alah, kita duduk sebelah kanannya Ya, imam. ya. Ah. Di belakang juga boleh kan 3 dirak tadi? Oh, ya itu boleh juga. Oh, itu pertanyaan yang timbul pertanyaan itu. Sering-sering kadang orang bilang jangan duduk belakang, pergi duduk sebelah. Itu Ustaz. Belakang juga boleh. Ini buktinya kan? Ah. Ayakuna salah satu adru'en fa'akala kan? Hmm. Okey. Okey. Cuma di sini nggak dijelaskan. Apa kita berdiri tepat di belakang imam atau agak ke kanan dikit? Betul. Nggak ada kan? Ah. Ya, Berarti ya, mungkin eh, yang penting kita ke belakang sikit Ustaz. ke belakang. Dan sedikit itu 3 dirak. 3 zirah. Satu sajadah lah ya. Satu jadah lah Ustaz. Hmm. Wa in shalla al-imamu fil masjidi wal ma'mumi kharijul masjidi hala kauni qariban minhu al-imami bi an lam tazid musafatun ma bainahuma ala salasi mi'ati zira'in takriban wa huwa al-ma'mumu alimun bi salatihi ay imami wala hailun hunaka jaza. Dan jika solat oleh imam dalam masjid padahal beberapa makmum itu di luar masjid, hal keadaannya makmum itu hampir daripadanya imam. Maksudnya dengan bahawa tidak lebihlah jarak barang antara keduanya imam makmum di atas 300 zirah. Takriban. Dan bermula dia makmum itu mengetahui dengan solat imam. Dan tidak jenis penghalang di sana. Maksudnya antara imam makmum. Dan saya memadailah ikut. Sekarang, ini cerita kalau kita solat kita di luar, makmum dalam masjid. Dan kalau kita ukurkan, jarak kita dengan imam tidak lebih dari 300 zirah. Cuma imam dalam masjid, kita di luar. Dan kita pula dapat tahu kelakuan imam dalam masjid. Ustaz. Ya, itu yang dihitung dari mana Ustaz? Jarak dia dengan imam apa jarak dia dengan pinggir masjid? Itulah. Jarak dia dengan masjid, dia dengan makmum Ustaz itu. Di sini kan dari imam kan? Ha. Tapi biasanya kan dari ujung masjid katanya dihitung. Dalam saya dah. Apa Tuhan?
Ada protes ini, jangan kepada imam, kepada masjid ya. Oh, iya. Hmm. Oh, maknanya ukuran kita bukan kepada imam, ukuran 3 zirah kita daripada masjid, Ustaz. Nah, daripada ujung masjid, bukan dari imam kan? Ha. Karena kalau Dan dalam masjid nggak hitung itu. dan tidak ada penghalang pula kita dengan makmum, kita dengan imam tadi. Hmm. Apakah sah begitu begitu solat kita? Sah jemaah kita, Ustaz, eh? Ya. Ha. Cuma, Ustaz, berarti ingat, jangan lupa, berarti tidak lebih 3 zirah, 300 300. zirah, Hmm. 300 zirah. Pastikan kita perlu mengetahui keadaan gerak imam. Iya, Nah, itu tiga tadi, saya dengan cara suara, dengan cara melihat, atau ya, dengan cara melihat soft. ya. Ha. Kalau lebih 3 zirah, tak sah solat dan tak sah jemaah, Ustaz. Tekan atas tak sah jemaah, Ustaz. Tak sah jemaah, tentunya tak Tak sah jemaah. sholat kan? Kita Ha. menghubungkan. Okey. Dan Habis disyaratkan nggak ada hail ya. Kalau dalam satu masjid nggak apa-apa ada hail kan? ha. Okey, Ustaz. Hmm. Jadi ini yang saya tunggu pertanyaan sikit. Maksudnya walaupun depan kita tu kosong, Ustaz. Ya, cuma nggak ada pahala aja. Jemaah sah itu namanya kan? Hmm. Walaupun depan kita ni kosong atau apa, depan kita kosong, mana kayak gini, Ustaz. Kita ribut-ribut ambil air semayang, imam sudah mau takbir. Ya langsung di pintu masjid kan? Ya, gitu, Ustaz. Nah, imam di mihrab sono. Ya, Ha, boleh. boleh. Ataupun kita masuk dikit kalau dalam masjid lagi, Ustaz. Dalam masjid tidak ada batas lagi, Ustaz. Ya, Kalau hail dengan tangga yang tinggi tu, Ustaz, tak boleh juga. Dia kira tu. boleh, nggak apa-apa. Boleh, eh? Dia bukan penghalang. Ya. Wa tabarul musafatul mazkurati min akhir masjid, dan diiktibarkan akan jarak tersebutkan daripada akhir masjid. Berarti 3 zirah itu mula daripada batas masjid, Ustaz. Ya. Wa in kana al imamu wal ma'mumi fi ghairi masjid. Imma fi dha'an aw bina'an. Dan jika adalah imam dan makmum, Ustaz, gitu lah. Dan Karena jika adalah imam dan makmum itu pada selain masjid. Ada kala pada padang, Ustaz. ya, Babak ni padang, Ustaz. ya, Atau lapangan. dalam bangunan. Maka pemenuhan syarat itu bahawa tidak lebihlah barang antara keduanya, imam makmum, di atas 3 zirah, dan bahawa tidaklah keduanya itu hail. Kita solat berdua dengan imam bukan dalam masjid. Syarat dia tidak boleh lebih daripada 3 zirah, 300 zirah. Hasa. Ha. Kalau tadi, kalau kita dalam imam dalam masjid, kita di luar, kita tidak lebih 3 zirah ni, kalau tak sama. Tapi hitungannya bukan antara imam, antara masjid. Kalau ini antara imam kan? Antara imam. Antara imam Dan dan bahawa tidak, makmum. dan bahawa tidak adalah keduanya itu hail. Ini rada Ya, rumit, Ustaz? Ustaz. Rada rumit ya. Ya. Jadi disyaratkan bisa sampai ke tempat imam, Ustaz. Gitu lah. Kalau masjid 2 lantai itu kan nggak bisa nyampai kalau nggak ada, tapi ada tangga. Kalau nggak ada tangga nggak mungkin kan ada lubang itu nggak mungkin kita lompat. Coba Ustaz tadi diitibarkan akan jarak yang disebutkan pada akhir masjid ya. Hmm. Jika adalah imam dan makmum pada bukan masjid, ada kala pada Hmm. lapangan, dua-duanya di lapangan, dua-duanya dalam bangunan yang bukan masjid ya. Maka Ah. syarat tidak lebih lama antara keduanya imam dan makmum di atas 300. Antara imam dan makmum ya, kan antara ujung bangunan. Kalau masjid antara ujung bangunan, kan itu bedanya Ustaz. Ya, ya. Ya, video kedua. Ya. Ah. Dan tidak adalah antara keduanya itu penghalang.
Okey Ustaz. Apa muskil Ustaz? Aman. Aman. Cuma Ustaz, Gimana? ah, kita ni yang dalam Ustaz sikit. Hmm. Wala hail hunaka Ustaz tu. Ya. Syarat tadi mestilah kita dengan imam itu tidak ada penghalang Ustaz. Ya. Ha. Bihaisu yumkinu wusulu ilal imam. Dengan segera mungkinlah sampai kepada imam. Dan disyaratkan pada di sini akan bahawa mungkinlah sampai kepadanya imam daripada tanpa. Apa ni Ustaz? Idwira. Apa arti idwira? Berputar apa Ustaz? Segera. Coba lihat kamu Ustaz, ini penting nih. Okey, okey. Ini syarat kita hail tu macam mana Ustaz yang kata jadi penghalang ni ya? Ini jangan-jangan nanti ada tangga di luar nggak boleh kah? Itulah. Berputar. Ha. Is apa? Is apa Ustaz? Is wirar lah. Ya. Berpaling, melenceng. Okey. Melenceng dada dari kiblat. Adalah sampai pada tu keadaan berpaling. Maksudnya apa kaitkan berpaling di sini Ustaz? Dada. Ya. Nggak harus belok arah. Untuk nyampe ke tempat imam jangan sampai perlu belok arah. Tapi kalau mundur kan nggak apa-apa kan? Dada kita dada ke Oh. kiblat. Misalkan tangga di luar kan boleh kita mundur kan? Ha. Kenapa disyaratkan berputar? Mungkin kadang kita nggak bisa sampai kepada imam melainkan harus berbalik, berputar. Ya, ya, ya. Nggak mungkin, nggak ada cara lain. Nah itu nggak boleh. Ha. Tapi kalau mungkin nggak berputar, Hmm. artinya misalkan kita mundur, kemudian jalan menyamping, naik tangga kan? Ya, ya. Nah, itu nggak apa-apa. Kelihatannya begitu. Oh, berputar. Patut satu ini kayaknya seperti atas juga lah. Ketika makmum imam di atas lah. Ya, In apa nama Ustaz? lompat. Oh. Jangan Wah, sampai ada harus sampai. melompat. Ada sungai, Ustaz. Nggak ada jembatannya. Untuk kita sampai kepada imam itu perlu kelompat. Itu tidak boleh Ustaz lah. Nggak boleh. Ha. Seberang sungai. Kalau tak lompat berarti imam tu kita tak nampak mungkin Ustaz lah. Jauh. Ha. Bukan, ini kita imam nampak. Ha. Syaratnya kan tadi makmum bisa melihat imam atau bisa Ya. mendengar suara imam. Semua mendengar. Ha. Cuma antara kita dan imam ada parit. Ha. Kita nggak bisa nyampe ke tempat imam kalau mau datang ke sana kecuali harus melompat. Nah itu nggak boleh kan? Okey, okey, okey. Nah, Dengan sebaliknya pada barang atau terlalu ya barang. Dan mudaratlah di sini pintu yang dibolak-balik pada permulaan gitu Ustaz. tertutup mardun. Ha. Mardud. Pintu yang ditutupkan pada permulaan. Ha. Dengan sebaliknya pintu pada pertengahan. Okey, ini cerita yang memberi mudarat Ustaz lah. Ya. Kita dengan imam ada satu pintu yang ditutupkan. Ya, dari awal sudah tertutup. Oh, itu. Nah, imam di kamar sono, kita di sini. Dari awal pintu udah tertutup, nggak boleh. Ha. Oh, okey. Dengan sebaliknya pada pertengahan. Awal sholat pintu terbuka, tengah sholat tiba-tiba pintu tertutup ditiup angin kan nggak apa-apa kan? Okey, okey, okey. Maka bangsa yang mudarat. Kerana bangsa itu dimaafkan pada bekalan selama tidak dimaafkan. Dimaafkan pada bekalan akan barang yang tidak dimaafkan pada permulaan. Ini kaedah Ustaz. Ya. Dan mudarat di sini pula pintu yang dikuncikan pada permulaan gitu Ustaz. Ya. Apa beda mardun sama maghluk? Tadi mungkin pintu tutup saja. Sekarang ni memang kunci tidak pakai tu Ustaz gitu. Ini mardud tertutup tapi nggak digembok. Maghluk ini tertutup dan digembok kan? Mudarat juga Ustaz Hmm. pada permulaan dan pada dawaman. Hmm. Karena kekal lagi Ustaz.
Ini dari awal pintu udah dikunci, bukan tertutup doang, tertutup dan digembok. Hmm. Atau awalnya terbuka, sedang kita sholat datang orang ditutup pintu digembok, mudarat juga. Hmm. Okey. Eh, Khilaf bagi Zuhair kalam khatib khilaf berkata ianya nak sungguh begitu berkatalah Bawi pada fatwanya. Jikalau adalah pintu itu dibukakan pada waktu takbiratul ihram Ustaz. ya, Ha, maka terkunci pada pertengahan solat dan saya tidak mudarat. Oh. Dah pintu bila takbir tu buka. Tapi bila dah takbir dah dia terkunci. Tak apa. Mak fama jarra alaihi dhaifum. Maka pula barang yang berlaku di atas barang itu dhaif. jaro kembali ke Bagawi. Mahkamah yang berjalan, ianya Bagawi di atasnya mah itu lemah, Lemah lemah pendapat itu Bagawi. pendapat baru ini lemah Ustaz eh. Hmm. Tetap tidak boleh ke ah? Gak boleh kalau terkunci. Ya. Kecuali in ghalaka ucapan Bagawi kita maknakan tertutup bukan tergembok. Wah. Okey okey Tapi okey. nggak boleh karena galak memang terkunci ya ini. Ya, Al-Muradu. ya. Sebagian mereka itu kata maksud dengan ghalak itu tutup saja. Ya. Padanya itu selepas ni apa ni? Fihi bu'dun dan padanya ucapan Ba'dhum itu jauh. Jauh Jadi ah. in ghalaka makna arat itu jauh. Ya, Jauh. Tetap kunci Ustaz eh. kunci. Adapun bermula pintu yang dibukakan maka bolehlah ikut orang yang berdiri Ustaz eh, Ya, dengan posisinya pintu ah ya. dan saf yang bersambung dengannya. Ha. Kalau pintu yang terbuka yang dibuka, ha, kena pastikan ada orang di situ Ustaz eh. Ya. Ha. Dan orang di situ pun memang sambung dan kita pula di belakangnya untuk menyambung dia. Ha. Wa kadza man khalfahu, sedemikian juga daripada belakangnya. Mana Ini, Ustaz eh? ini kita takdirkan begini Ustaz. Ha. Iya. Jadi orang di satu ruang, kita di ruang Hmm. yang lain, ada pintu Ha. terbuka, ya kan? Ha. Kan kita nggak kelihatan imam Ustaz. Katakanlah imam nggak berdiri sejajar pintu. Ha. Ustaz takdirkan ada dua bangunan ya. Ya. Jadi cuma ada pintunya. Kan kita nggak mungkin bisa melihat imam kan? Ya. Jadi kalau pintu terbuka, ada orang di tengah pintu. Adapun pintu yang terbuka, maka bolehlah oleh mengikuti orang yang berdiri Ha. di sampingnya pintu. Formula saf itu yang bersambung dengannya pintu. Hmm. Nah, jadi kita nggak gimana kita takdirkan gini Ustaz takdirnya ini. Jadi begini ini takdirnya. Ya. Ini ruang nih kan. Ha. Ini ruang, ini ada pintu nih. Ini imam di sini Ustaz kita takdirkan. Ha. Kita ini pintu kan. Hmm. Kita di sini di belakang dinding kan nggak mungkin kelihatan imam. Ya. Nggak apa-apa kalau ada satu orang di sini. Hmm. Jadi kita patokannya ke orang di tengah pintu. Adapun Hmm. pintu yang terbuka maka bolehlah oleh mengikuti orang yang berdiri di sampingnya pintu. Kita di samping pintu ini kan. Ha. Formula sah itu bersambung dengan pintu. Sebentar, saf ini. Ha. Demikian pula orang yang di belakangnya pintu. Jadi ada lagi di belakang sini nggak apa-apa kan? Dia Ha. ngikuti orang ini lihat imam kan? Kita Ya. lihat dia. Mungkin begitu Ustaz lebih kurang. Ha. Okey. Wa yakunu dzalika, dan adalah demikian orang yang berdiri pada pertengahan pintu itu yang mengikat antara mereka dan antara imam. Betul tak? Orang yang berdiri itu dia mengikat antara dua sana. Ya. Dan benar dianya. Oh berarti Dia ini ini. haza ini sejajar sana. Hmm. Maka bolehlah oleh mengikuti orang yang berdiri di tengahnya pintu. Itu aja kita Tengah artikan ya. pintu. Haza Ha. sejajar. Arti dia Ya. pas di pintu. Ini orang yang di pintu mengikuti imam yang di dalam. Sebenarnya nggak perlu dibahas kan? Memang sah Berarti kan? memang dia di pintu sana. Memang dia di Memang pintu sana. ya itu kalau di pintu ya sah kan mestinya kan? Karena Ha. kelihatan.
Kalau dia tidak di pintu Ustaz, dia itu di sah depan kita nampak juga. Boleh Itu boleh. Ini orang di belakang, orang yang di tengah pintu aja boleh. Tapi ini kurang paham, Ustaz. Adapun berulah pintu yang terbuka, maka bolehlah oleh mengikuti orang yang berdiri di haza. Haza apa sih? Apa artinya haza? Sejajar apa bukan? Hazak kan muhadzafah muhadzaf. Sejajar Ingat. kan? Ha. Maka bolehlah oleh mengikuti orang yang berdiri di sejajarnya pintu. Bermula sah dan sahlah oleh mengikuti orang yang berdiri di sejajarnya dan Hazak bermula sah itu bersambung di hadapan Ustaz. di hadapan. Bolehlah oleh mengikuti orang yang berdiri di depan pintu. Tanah. Bermula sah itu bersambung. Demikian pula orang di belakangnya si wakif. Kan tahu dia sikit. Orang Tahu di boleh belakang tahu si sikit. wakif itu pada Yang tapak. Mas mawan belum dia yang belah ini. Balik aku. Tak ada ni. Numpang tu datang balik tu. Ustaz, ya kan mana ini kalau tentang pintu tidak dibuka ini, ya Numpang tu datang. pintu tidak buka ni maksudnya Oh, sorry. walaupun dengar suara tidak diterima Ustaz. ya Bukan lah. Walaupun dengar suara pakai mic itu tetap tidak diterima juga ini Ustaz. ya kayak sholat mengikuti radio, Ustaz. Oh, okey. Okey lanjut Ustaz. Lanjut. Pokoknya Ini kena masih kurang mantap, Ustaz nih wasafil mutasili ini. Masih kurang. Kalau Okey. kita lihat lagi. Fala yajuzu, maka tidak bolehlah. Maka tidak bolehlah mendahulu mereka itu di atasnya. Wakif. Si wakif. Berarti kita perlu ikut wakif. Yang barang tidak bolehlah mendahulu mereka itu di atas imam. Kerana dia tu ganti wakif. Dengan sebarik orang yang adil. Orang yang pertengahan daripada sejajarnya. Maka tidak bolehlah ikut kecuali dengan ikatan yang telah disebutkan bagi ha'il antaranya dan antara imam. Okey Ustaz. Tanyaan dia kalau tanya lagi Ustaz, saya tak faham ni. Kalau tentang kita atas dan bawah itu Ustaz, itu ambil mana Ustaz? Ya, ini ada. Jadi tambah rumit, Ustaz. Tambah rumit. Imam di atas, kita di bawah. Ataupun kita imam di bawah, kita di atas. Selama ini boleh, Ustaz. Tapi yang kita tengok boleh Ustaz. Ini kenapa ini? Apa ini maksudnya? Kita tidak boleh mendahulu mereka atasnya si wakil. Bagaimana tidak boleh mendahulu mereka atas imam. Dengan sebalik orang yang melenceng dari sejajarnya pintu. Berpaling dari sejajar pintu. Nggak berdiri di sejajar pintu. Berarti ada dinding antara dia dan imam, kan? Ya. Tapi ada lubangnya misalkan. Kan ada pintunya, kan? Itulah Ustaz. Kan kita bisa mendengar imam. Maka tidak boleh Ya. oleh mengikutinya kecuali dengan rabit mazkur. Karena penghalang antara dia. Ini kurang mantap, Ustaz nih. Ya. Tadinya kita memahami yang penting ada pintu. Misalkan begini takdirnya. Bangunan satu ruang, kan? Ada pintu. Ini ada pintu, kan? Ya. Imam di sini. Kita kan nggak bisa melihat imam kalau kita di sini. Kita di sini berdiri sholat. Ini Ya. kan ada penghalang antara kita dan imam, kan? Ya. Tapi kan kita mungkin nyampe ke imam, kan? Jalan jalan ke sini, kan? Dada tetap Ya. menghadap kiblat, kan? Bisa aja ke sini. Ya. Nah, kemudian untuk mengetahui berpindah imam, kita mendengar suaranya misalkan, kan? Ya. Mestinya kan sah ini, tapi kan nggak sah kalau kita pahami ibarat di sini. Kalau nggak salah paham. Dengan sebalik orang yang jauh, yang berpaling dari sejajarnya pintu. Artinya dia nggak berdiri di tengah pintu ini, kan? Ya. Dia di sini, ini ada dinding, nggak sah katanya.
Maka tidak boleh ikut dia kecuali dengan rabit yang disebut. Kecuali harus ada satu orang di tengah pintu, karena ada penghalang antara dia dan antara imam. Benar, antara dia dan imam ada penghalang, tapi kan ada lubangnya. Benar, Paham, Ustaz? Ustaz? Rumit juga nih, Ustaz. Paham ya, Ustaz? Nih, ini kayaknya ini harus kita lihat dulu lagi dari awal. Coba lanjut Ya. dulu, Ustaz. Lanjut dulu, Ustaz. Hmm. Pas dulu, Ustaz. Itu. Udah habis ini? Ah, Oh, kalau udah habis kembali ke dalam, Ustaz. Ini harus dimantepin, Pak, ini. di dalamnya kemarin yang tadi ya. Ya. Oke. Bila perlu semua, Ustaz, dari awal. Ya, ya, ya. Jadi Pak jamaah, jamaah. Harus ulang lagi dari Pak jamaah. Sambung syarat tadi. Ini Ustaz, coba. Syarat kedua ya. Ya. Nih ulang lagi dari syarat kedua, Ustaz, coba. Oke. Syarat kedua. Qauluhu thumma asyarul musannifu li syurutil qudwati. Kemudian masuk oleh musannif bagi segala syarat ikut. Artinya bagi sebahagian syarat ikut. Keadaan sore. Maka bermula dianya syarat kedua itu di atas takdir mudhaf ba' syuruti ba'dil qudwah, syarat sebahagian kedua. Wa ma lam yadhkurhu yu'khadhu min kalamihi dhamna. Dan beberapa barang yang tidak menyebut yang maksudnya akalnya barang itu difahamkan daripada kalam musannif hal keadaan terkandung. Apa maksudnya, Ustaz? Coba nih, li ba'dhi sarihan apa? Sebahagiannya keadaan sore. Apa itu Disebut maksudnya? matannya, Ustaz. Kemudian mengisyarah oleh musannif bagi syarat kedua. Ah, Bagi sebahagiannya syarat secara terang, ya. Jelas musannif menyebutkan syarat kedua secara sharih, ada yang secara dipahami. Dhamna ini dalam kandungan. Secara dipahami, kan gitu? ya. Nah, terus Wa taqaddama minha syaratun. Telah terdahulu daripadanya sebahagian syarat kedua oleh satu syarat. Yang ada satu syarat aja. Wahwa niatul iktidai, bermula dia satu syarat itu niat iktidak. Niat iktidak. Itu satu syarat. Pada mana syarat itu? Fi qawlihi, pada perkataannya musannif. Wa 'alal ma'mumi an yanwiyal iktimama. Di atas makmum itu bahawa niatnya mau akan ikut. Satu saja syarat. apa maksudnya, Ustaz? Waqad Kotokan damam minhasyat itu coba, ini harus jelas. Coba, Ustaz syarih dikit. Jadi dahulu daripadanya syarat ikut oleh satu syarat. Jadi yang telah disebut matan suatu korek satu syarat saja, Ustaz. Oh ya, oke. Nah, Ya, kalau apa begitu benar. syarat, Ya. apa dia syarat itu? Niat ikut. Mana? Mana contoh ibarat itu? Fi qawli wa al ma'mumi an yanwiyal iktimama. Okey. Wa qad nazamaha ba'dhum fi qawlihi, dan sungguh telah menyusun nazam akannya syarat ikut oleh sebahagian mereka itu ulama fuqaha, pada kata mereka itu wafiq an-nazma, sesuai olehmu akan susunan, watabi' dan ikut olehmu, wa'laman dan ketahui olehmu, af'ala masmu'in akan segala perbuatan yang diikutkan. Itu pun ada 3 dah. Pertama disuruh ikut susunan. Kedua disuruh kita ikut. Yang ketiga kita perlu tahu perbuatan yang kita hendak ikut itu. Yujma'
Dan tempatnya dihimpunkan. Yang keempat, tempat itu mesti satu tempat. Tidak boleh nanti tempat lain. Wahzar, Hmm. dan jaga olehmu bagi perbezaan yang keji. Pelihara bagi baik tentang ada perbezaan yang keji nanti. Tak akhir olehmu pada berdiri. Berdiri pula jangan sama. Beserta niat maka hurai olehmu. Fal awalu. Bermula yang pertama. Sama betul syarat ikut. Tawafuqun nazmi salataihima fil af'ali zahirati. Sesuailah susunan dua solatnya kedua imam dan makmum pada segala perbuatannya zahir. Maksud apa? Perbuatannya zahir ni maknanya pergerakan lah yang mudahnya. Rukun fi'li. Bagi sama semuanya. Bukan perbuatan sholat. Rukun sholat. Antara sholat dia dan sholat imam sama. Itu sama Ustaz. Kan Solat contohnya itu, satu doang, Ustaz. Contohnya satu doang. Jangan sampai imam sholat istisqa, rukuknya dua, kita sholat ya rukuknya satu kan. ya. Fala yasihu iqtida'u ma ikhtilafihi. Maka tidak salah ikut beserta ikhtilafna. Allah. Ikhtilaf susunan. Kita ikut dia itu rakaat dia itu kita ikut satu perbuatan dengan dia yang dia itu tidak sama perilaku perbuatan dengan solat kita gitu Ustaz maksudnya. Ya. Perilaku perbuatan solat kita dengan perilaku perbuatan solat dia tak sama. Contohnya itulah solat wajib dengan solat gerhana. Perbuatan solat wajib tidak sama dengan perbuatan solat gerhana, maka itulah tidak boleh Ustaz. Ya. Begitu juga untuk kita bertukar balik, kita orang gerhana ikut kita tidak boleh juga. Ataupun solat wajib ikut jenazah tidak boleh juga. Kenapa perbuatan kita wajib dengan solat jenazah tak sama? Ataupun solat jenazah di belakang solat gerhana tidak boleh juga. Solat jenazah lain perbuatannya, solat gerhana lain. Ini bukan Karena lagi, apa? ini sholat maktubah sama sholat jenazah, bukan sholat gerhana lagi. Maktubah di belakang jenazah Ustaz. Ya. Dan dengan sebalik, begitu juga solat jenazah ikut solat wajib, tidak boleh juga. Atau jenazah di belakang solat gerhana dan sebalik. Solat jenazah ikut solat gerhana. Solat gerhana ikut solat jenazah. Kerana apa tidak boleh? Kerana uzur mengikut padanya af'al zahir. Ya. Naam. In kana al-imamu fil qiyam tsani. Sungguh pun begitu. Jika adalah imam itu pada qiyam yang kedua daripada rakaat yang kedua daripada solat gerhana, sahlah ikut dengannya imam. Solat gerhana kita ini mahu solat contoh solat wajib. Kamu sholat zuhur. Solat zuhur. Kita Imam mahu sholat ikut. gerhana. Boleh tak? Boleh. Nanti tunggu rakaat kedua, qiyam yang kedua dulu baru boleh Ustaz. Ya. Hujung-hujung boleh. Orang telah membahas akannya barang oleh Ibn Ruf'ah dengan sebalik solat jenazah. Dan semisalnya solat jenazah. Mana semisal solat jenazah? Solat sujud syukur, sujud tilawah dan sujud syukur. Maka tidak salah ikut dengan imam pada sesuatu daripadanya solat jenazah, solat sujud tilawah dan sujud syukur. Itu teman-teman. Imam sholat, kita sujud tilawah ngikut imam gitu ya. Ha, Kita sujud syukur ngikut imam.
Kita sujud syukur ikut imam. Kita mau sujud syukur saja gitu Ustaz. Ya, aneh-aneh aja Ustaz ya. Wala yadurru ikhtilafu niyatil imami wal ma'mumi fayasihu iqtida'ul muftaridi bil mutanaffili wal muaddi bil qadi wa fi tawilin bi qasiratin ka zuhrin bi subhin wa bil ufufi. Dan tidak mudaratlah berbeza niat imam dan makmum. Tentang perbuatan tidak boleh. Perbezaan tentang perbuatan tidak boleh. Perbezaan tentang niat tiada masalah. Contoh itulah kita solat fardu niat ikut solat sunat boleh. Kita solat sunat muaddi tunai kita ikut dengan qada boleh tak? Boleh. Kita solat yang 4 rakaat ikut yang 2 rakaat boleh. Boleh. Di Zuhur dan subuh begitu juga sebaliknya. Jadi Ustaz, kalau ikut di sini Ustaz, beza di sini bukan beza taniat Ustaz. Yang mana? Kalau kita pandang, Ya, yang penting untuk akhir sholat sama kan niat nggak apa-apa beda. solat itu sama Ustaz. Maksud sama tu macam mana Ustaz? Walaupun Ya, dia kurang, walaupun dia lebih tidak ada masalah Ustaz. Sama tu maksudnya? ada sujudnya, sama-sama ada rukuknya. Nggak. Okey. Kenapa ada dengan sholat jenazah nggak boleh? Kan beda antara sholat zuhur sama sholat jenazah beda banget kan? Ha. Antara sujud syukur dengan sholat beda banget. Orang sujud ada rukuk, oh sholat ada rukuk, sujud nggak ada rukuknya. Okey. Wasani tab'iyatuhu li imami. Bermula syarat kedua ikut itu kita mengikutnya makmum bagi imam. Maksud dengan bahawa tertakhirlah takbiratul ihramnya makmum daripada sekalian takbiratul ihram imam. Maksudnya kita pastikan imam dulu takbir baru kita. Nah, Itu tabiat. itu baru dibilang ikut kan? Tabiat itu mengikut Ustaz. Ya. Masa takbir bagi habis dulu sekalian baru kita ikut. Ya. Wa alla yasbiquhu bi ruknaini fi'laini walau ghaira tawilaini. Dan bahawa tidak mendahulu ianya makmum akan imam dengan 2 rukun yang perbuatan sekalipun bukan yang panjang. Contoh, yang pendek tadi apa? Iktidal dan juga Rukuk. sujud duduk antara 2 sujud Ustaz. Ya. Betul tak? Boleh, kalau tidak panjang keduanya. Tapi kalau tidak panjang susah ditakdirkan Ustaz. Karena nggak ada 2 rukun pendek yang berturut-turut kan nggak ada. Ya, nggak ada. Nggak ada. Kita takdirkan nanti satu Itulah. panjang, satu pendek. Kita dahulukan dia sehingga kita tinggalkan dia 2 rukun yang belakangnya pendek Ustaz. 2 rukun, boleh pendek keduanya, boleh panjang keduanya, boleh satu panjang, satu pendek. Pokoknya 2 rukun kita mendahului imam itu nggak boleh. Sekalipun rukun itu pendek. Kalau panjang lebih lagi lah Ustaz. Ya, sebenarnya nggak dilihat panjang pendek, yang penting 2 rukun aja. 2 rukun aja. Asal 2 rukun kita dahulu dia batal. Ya. Wa alla yatakhallafa anhu bihima bila udrin fi, dan bahawa tidak tertinggal ianya makmum daripada imam dengan keduanya. 2 rukun fi'li. 2 rukun Ustaz. Ya. Dengan tanpa uzur pada keduanya 2 rukun fi'li. Dan sekarang kita pula jangan tertinggal ke belakang dengan jaraknya 2 rukun fi'li. Dengan tanpa uzur. Kalau ada uzur, tak apa. Fa'in khalafa fil awali. Maka jika bersalahan ianya makmum pada rukun yang pertama,
pada surah yang pertama. pada surah yang pertama. Itulah maknanya terdahulu dengan kita telah pun mendahului dengan dua rukun fi'li. Enggak, ini awali ini. Dengan bahwa Oh, tertakhirlah taharum makmum dari semua taharum imam. okey. Jika mendahului. Dengan bahawa terdahululah takbiratul ihram makmum di atas takbiratul ihram imam. Atau kita menyertai ianya si makmum akannya imam padanya takbiratul ihram. Ya, Dia tidak terangkatlah solat. Sekarang kita buat cubaan untuk menyalahi imam. Maka solat kita tidak terangkat. Atau menyalahi pada mendahului atau pada tertinggal dengan keduanya dengan tanpa uzur. Keduanya ini dua perbuatan tadi Ustaz. dua rukun fi'li ya. Dua fi'li. Itu dah ulang-ulang surah tadi Ustaz. Dah maklum Ini Dengan enggak tanpa enggak terulang, ini tafri. Ini kan tadi di atas belum ada contohnya kan? gitu betul. Tidak Ada contoh. mendahului dua rukun, tidak tertinggal dua rukun dan pengotor kan belum ada contoh. Ya, kita Maka awal jika surah. nah, Contohnya bagaimana kata kita mendahului, kita makmum mendahului dia dan dia pula meninggalkan kita. Seperti bahawa turun ianya si makmum lagi sujud, barulah imam itu berdiri bagi bacaan. Atau turun ianya oleh imamnya makmum bagi sujud, oleh imam itu yang berdiri bagi bacaan. Itu contoh. Imam masih baca Fatihah, kita turun. Ataupun kita masih baca Fatihah, imam sudah ke depan. kita sujud. Dua rukun. Maka dengan tanpa uzur berlaku macam itu. Kita mendahulu ataupun imam tinggalkan kita dengan tanpa uzur. Maka batallah solat. Habis kan? Dengan sebalik menyertai pada bukan takbiratul ihram. Ini dia ni macam menjelaskan lagi ulang tadi Ustaz. Ini apa namanya? Kayak muhtarat gitu ya. Tadi Yang kan mengulang tertakhir ah, kan? Tertakhir. ah. Berarti mafhumnya apa? Kalau mukaranah bagaimana? Kan gitu. Ya. Ini. Terdahulu taharumnya makmum atas taharum imam Ah, batal. Atau mukaranah ah, tidak terangkat juga. Makanya ini mukaranah yang tidak terangkat kan pada taharum aja. ah. Mafhumnya apa? Mukaranah pada bukan taharum. Nah, ini dikhilafi. Oh. Kami mukaranah pada bukan tahrum. Maka proses diudarat. Kita sertakan rukuk dan sujud kita, perbuatan kita sama-sama kita buat Ustaz. Ya. Maka solat kita makruh saja. Masih sah. Kalau takbiratul ihram tidak sah. Ya. Tapi luputlah fadilat jemaah pada barang yang kita menyertai makmum pada barang saja. Contoh kita menyertakan perbuatan kita pada rukuk dengan imam, maka rukuk itu tidak mendapat berjamaah. Pahala rukuk jamaah nggak ada. Tidak pada sekali solat. Solat itu tetap tidak ada kaitan semua solat. Hanya tempat saja, part-part saja. Dan dengan sebalik mendahulunya makmum atau ketinggalan makmum dengan sebab keduanya dengan uzur. Ini tadi sudah menjelas. Kalau tanpa uzur kita ke depan awal, kalau tanpa uzur kita terlambat, maka tidak sah solat kita. Ya. Sekarang kalau kita ke depan dan ke belakang tertinggal ada uzur, maka tidak batal solat. Okey, itu. Ingat dua rukun. Berarti untuk Ustaz, untuk imam tinggal kita lambat. Walaupun dua rukun lah. Itu ada untuk namanya kalau lambat kan nggak apa-apa kan? Okey, nanti ada pembahasannya Ustaz untuk khusus Ya. itu nanti rukun yang panjang. Tapi ini kalau tidak ada sebab.
tidak ada sebab sengaja untuk kita lambat, 2 rukun batal Ustaz. Ya. Wal udhru fi sabqi wa huwa nisyanu wal jahlu. Uzur pada terdahulu, maksudnya kita ini terawal. Contohnya apa? Lupa dan jahil. Sengaja, kita tak sengaja, kita jahil. Maka itu sabqu, uzur kita. Bermula uzur pada tertinggal seperti bahawa adalah makmum itu lambat baca dan imam itu yang pertengahan. Ketika itu tertinggallah makmum ketika itu bagi menyempurna bacaan. Kemudian bersegera ianya makmum di belakang imamnya di atas susunan solat. Selama tidak didahulukan akannya makmum dengan lebih banyak daripada segala 3 rukun yang panjang. Iaitu 2 rukun yang panjang itu rukuk dan 2 sujud. Yang dikatakan uzur pada tertinggal itu apa? Makmum baca lambat. Imam bukan baca cepat. Kalau imam baca cepat tidak boleh kan? Masih dikira Imam sedang ini bacanya. imam sedang, kita baca lambat. Maka ketika itu ada tertinggal. Lebih contoh kita ambil 2 rukun dulu. Tinggal sampai 2 rukun. Kita pula mahu sempurnakan juga bacaan kita. Dan nanti ketika kita lambat itu, kita tetap juga akan ikut susunan rukun-rukun itu di belakang imam. Itu dikira uzur. Syarat dia selama tidak didahulukan 3 rukun yang panjang. Kalau kita lambat kita ini sehingga terdahulu 3 rukun yang panjang, maka tidak dimaafkan lagi Ustaz. Nanti masih dimaafkan Ustaz. Oh, ada juga. Jadi 4 rukun juga dimaafkan, 5 rukun baru enggak. Coba nanti kan. Coba Ustaz. Okay. Tertinggal si makmum ketika itu untuk menyempurnakan bacaannya. Kemudian dia berjalan dikit-dikit di belakang imam. Di atas susunan sholatnya imam kan. Pelan-pelan, selama tidak didahulukan akan dia dengan lebih dari 3. Selama tidak berarti itu masih sah. Kalau lebih dari 3 bagaimana? Apakah langsung batal? Enggak juga. Kita lihat nanti. Ya kan? Maka tidak dihitungkan akannya 3 rukun panjang akan i'tidal dan dekat sujud antara 2 sujud. Kalau kedua itu rukunnya pendek. Fa in subiqa, maka jika didahulukan akan makmum dengan lebih banyak daripada 3 rukun yang panjang, maksudnya dengan bahawa tidak selesai ia makmum dari qiraahnya kecuali belum makmum itu pada yang keempat. Kita bacalah juga, kita ni orang lambat Ustaz dah. Bacalah juga sehingga sudah sampai rukun yang keempat. Rukun keempat itu apa? Sujud kali kedua Ustaz. Imam. Imam di rukun keempat. Rukun keempat ini rukun panjang. Kita baru qiraah Fatihah. Imam udah ruku, i'tidal enggak dihitung, udah sujud, duduk antara 2 sujud enggak dihitung, udah sujud lagi kan udah 3 nih. Tasyahud. Udah tasyahud. Atau imam udah berdiri kah? Udah berdiri. Kita tetap juga mau baca Ustaz. Kita baca juga bacaan kita itu Kita baru Fatihah. Apa yang harus kita lakukan? Apakah langsung batal sholat? Enggak batal. Tabi'ahu fima wa fihi. Mengikut ianya makmum akannya imam pada barang, dianya barang, ia makmum pada yang barang, dianya imam pada yang barang. Berarti kita langsung baca Fatihah lagi dari awal untuk mengikuti imam kan? Jadi rakaat baru. Kita terus ke tasyahud Ustaz gitu Tasyahud atau berdiri. Kita juga masih berdiri kan? Kalau berdiri rakaat kedua berarti rakaat kedua kita pergi. Ya. Dan summa tadaraka ba'da salami imami ma tahu dan masbuki. Kemudian memperdapat ianya makmum sudah salam imam akan barang yang meluput ia barang akannya makmum seperti masbuk. Nanti jangan lupa masukkan lagi rakaat. Fa in syara'a maka apabila masuk oleh imam pada yang kelima udah rukuk lagi rakaat kedua qabla sebelum bahawa menyempurna oleh makmum akan qiraah batal. Lama tidak niat mufarakah.
Jadi itu berarti mempertahankan bacaannya juga. Ha. Sehingga dah rukuk rakaat kedua imam, maka ketika itu batal. Makmum Kalau mesti baca tidak Fatihah rakaat pertama. ha. Kalau tidak baca tak cukup 5, hanya 4, terus ikut apa perilaku imam ketika itu. Kalau belum sampai 4, maka masih lagi pertahankan bacaan kita, Ustaz. Ya, Dan kita ikut pelan-pelan nanti ya. ya. Ikut. Okay. Ada. Dan seperti bahawa bersibuk oleh makmum dengan sunnah. Contoh doa iftitah. Dan maka tidak menyempurna ianya akan qiraah. Maka tertinggal kerana menyempurnanya qiraah. Seperti lambat baca. Ayat fi mamara, maka mendatangi ianya makmum padanya Datang berlaku padanya si makmum oleh ma yang lalu ya. oleh ma yang lalu. Maksudnya Ustaz, dia kira juga 3 rukun, 4 rukun, 5 rukun itu maksudnya. Ini bukan masbuk Ustaz ceritanya. Ha, Seorang sholat berjamaah. ya, Makmum sibuk membaca doa iftitah. ya. Dia nggak baca Fatihah. Hmm, Tahu-tahu imam udah rukuk. Dia berarti muat untuk baca Fatihah muat. Berarti bukan ya. masbuk. Nah, maka dia meninggalkan imam dulu takhaluf untuk menyempurnakan Fatihah. Hmm, Nah, kan? Sama seperti orang yang lambat qiraat. hmm. Maka berlaku pada dia oleh mamara. Jadi boleh dia takhaluf kan? Dia Oh, bacalah itu Fatihah terus selama tidak lewat 3 rukun. 3 rukun. Kalau Kalau 3 lewat rukun 3 yang rukun, lewat, buat terus rukun keempat itu ikut hmm. Kalau Kalau kelima, udah kelima batal. batal. Ya. Okey. Berarti kalau dia tu sibuk dengan iftitah sama juga Ustaz nah. Ini muafik ini tadi kan? Hmm. Nah, cuma dia sibuk dengan sunnah. Nah ini Hmm. hadza idza kana muafikan. Idza kana. Bermula ini seluruhnya apabila ada iaitu orang yang muafiq. Cerita orang muafiq. Cuba kita gambaran simpulan Ustaz muka kalau cerita. Kita ni orang muafiq. Sengaja lambat untuk baca Fatihah. Maka bukan sengaja, kita jenis orang yang lambat baca Fatihah. Kita ni orang muafiq. Maka jangan sibuk-sibuk untuk ikut imam. Pertahankan bacaan Fatihah kita gitu Ustaz. Ya. Ingat sampai 3 rukun. rukun yang keempat. Kalau rukun yang keempat masih lagi pertahankan, tidak boleh. Kita mesti terus turun ke imam, ikut dia. Kalau kelima, batal. Ya. Itu kesimpulannya Ustaz. Nah, kalau udah diambil kesimpulan berarti udah titik Ustaz. Itu betul Ustaz. Ya. Kalau kita muafiq, tetap pertahankan bacaan Fatihah kita, jangan melewati 3 rukun yang panjang. Kalau melewati, terus buat apa yang imam tengah buat. Kalau 5, itu batal. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi. Sambung Ustaz, sambung. Mana Ustaz? Itu sambung masbuk Ustaz. Ya.